Шупашкарти «Спартак» спорт комплексӗнче пара-фестиваль иртрӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енри тӗрлӗ районтан тата хуларан килнӗ спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем бочча, джаколла тата шаффлборд вӑййисене вылярӗҫ. Чылайӑшӗ ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшне пӗлмест те пулӗ. Пирӗн корреспондент вӗсене тӗпчеме тӑрӑшрӗ. «Феникс» сусӑрсен спорт клубӗ йӗркеленӗ парафестиваль пӗрремӗш хут иртмест. Вӑл «Ҫӑмӑл старт» проект виҫинче пурнӑҫланать. Анчах та кӑшӑлвирус икӗ ҫул алхаснӑ хыҫҫӑн ӑмӑртакансем пӗр-пӗрне тин ҫеҫ тӗл пулчӗҫ. Пурӗ 52 ҫын хутшӑнчӗ ҫак тупӑшӑва. Вӗсем Шупашкартан, Ҫӗнӗ Шупашкартан, Канашран, Ҫӗмӗрлерен, Ҫӗрпӳрен, Муркашран тата Етӗрнерен килнӗ. Ӑмӑртуҫӑсем бочча, дартс, Джакколо шаффлборд енӗпе вӑй виҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне кӳмепе ӑмӑртса чупрӗҫ. Пӗрремӗш шурӑ мячиксем утмалла, каран. Пӗрремӗш кӑвакки перет, каран хӗрли перет. И каран камӑн юлашкинче камӑн кӑвак мячик либо хӗрлӗ мячик патнерех пулать, ҫай ҫӗнтерет. Шаффлбордра хӑвӑн пӗчӗк мечӗкӳсене тӗртсе ярса хирӗҫ тӑраканӑн мечӗксенчен ирттерсе ямалла. Баллсене шутласан ҫӗнтерӳҫӗне палӑртаҫҫӗ. Джакколӑрах йывӑҫ шашкӑсене сӗтел тӑрӑх шутарса тӗл лектермелле. Ҫак вӑййа ӗнтӗ выляма ҫӑмӑлах мар темелле, йывӑрах та мар ӗнтӗ. Ну, унта пуҫтармалла шашкисене те. Мӗн чуль нумайрах кӗртен, ҫав чуль лайӑхрах. Кӳмепе чупакансен йышӗнче Илья Паргеев ҫӗнтерчӗ. Вӑл сакӑр ҫул спортпа туслӑ. Парабадминтон енӗпе Раҫҫей спорт мастерӗ ята илме тивӗҫнӗ. Ну, я вунтӑваттӑмӗш ҫултанпа ну, парабадминтонпа заниматься пуҫланӑ. Ну, ҫамрӑк фестиваль Юрий Петрович ирттернӗ кашни ҫулах ҫамрӑк участвовал. Ҫак парафестивале пуҫарса яраканӗ Юрий Степанов. Унӑн ячӗ-сумӗ республикипех, Чӑваш Ен тулашӗнче те кӗрлесе тӑрать. Вӑл сывлӑх енчен хавшанӑ, ҫапах та кӑмӑл-туйӑмпа хӗрнӗ хурҫӑ пек ҫирӗп ӑмӑртуҫӑсене малашне те ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма тӳсӗмлӗх, сывлӑх сунчӗ. Нихҫан та йывӑрлӑха ан парӑнӑр тесе пиллерӗ, ӑмӑртуҫӑсене чысларӗ. Ку ӗҫ ӗнтӗ вӑл ман обществӑллӑ ӗҫ вӑл ман. Эп уншӑн шалу илместӗп. Хамӑн вӑй-хала ҫавӑн пек ӗҫ туса пырса эп хама-хама питӗ лайӑх туятӑп. Мӗншӗн тесен эп ырӑ ӗҫ тӑвап тесе шутлатӑп. Республика кӑларӑм валли Екатерина Васильева, Георгий Кривошеин.